taraflı tarafsız 2 senedir gösterdiği performansla inanılmaz takdir topladı. Özellikle profesyonelliği ve kulübe olan aidiyetiyle. Ama akıllarda tek bir soru var şu anda. Mertens seneye burada kalacak mı? Gelecek planı ile ilgili bir karar verdi mi? Neler düşünüyorsunuz? Donc que ce soit les fans de Galatasaray ou pas, donc tout le monde dit que tu as montré une performance incroyable depuis 2 ans, mais tout le monde se demande tes plans pour l'année prochaine. Est-ce que tu vas rester ou tu vas partir? Ayrıca Ciro'nun da doğum gününü biz de kutlamış olduk. Et il félicite aussi l'anniversaire de Giro. Merci. Teşekkürler. Franchement, je sais pas. J'ai pensé beaucoup à ça les dernières semaines, les derniers mois, et comme je m'amuse vraiment sur le terrain, comme le coach il me donne beaucoup de confiance, comme c'est vrai que ça va beaucoup mieux comment je pensais. Ouais, je pense que je vais essayer de faire encore un an. Je sais pas si c'est ici, s'ils veulent d'abord, après on verra. Mais c'est vrai que je m'amuse et j'entraîne toujours. Je joue les matchs, j'ai pas de douleur, heureusement, et ça me fait du bien. Alors ça sera con d'arrêter. Açıkçası çok bilmiyorum. Hani son zamanlarda çok fazla düşün, son haftalarda, son aylarda. Ancak hani tam bir kesin kararı veremedim. Sanırım bir sene daha devam edeceğim çünkü keyif aldığım bir meslek ve sürekli de oynuyorum. Hani dolayısıyla bir ağrım, bir sakatlığım da yok. Neden olmasın? Hani burada olabilir, başka bir yerde olabilir ama bir sene daha devam edeceğim gibi duruyor. Emre Bey. Galatasaray'a gelmeden önce Napoli'de son dönemde süreleri biraz azalmaya başlamıştı ama Galatasaray'da geçen seneden de daha fazla süre aldı ve daha fazla katkı sağladığı bir sezon yaşanıyor. Kendi performansıyla ilgili, bu sezonki performansıyla ilgili ne düşünüyor? Böyle bir şey bekliyor muydu, böyle bir şeyin yaşanmasını? Çünkü bildiğimiz kadarıyla bu sezon aslında futbolu bırakmayı düşünüyordu Dries ama şu anda çok daha iyi bir şekilde devam ediyor kariyerine. Donc avant que tu viennes ici à Napoli, tu avais moins de temps à jouer donc, au sein de l'équipe. Mais ici, en fait, le temps que tu prends lors des jeux augmente. Et cette année, par exemple, tu as beaucoup plus de temps de jouer que l'année passée. Donc qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ça? Je sais pas, c'est quelque chose qu'il faut demander au coach d'abord. Après, c'est une équipe que ça tourne, tu vois. Je pense que si on joue plus ensemble, on joue mieux. Tu vois les points qu'on fait, tu vois les matchs qu'on commence à jouer. Tu vois, même en Champions, on a fait des bons matchs, on a fait voir qu'on mérite d'être là. Après, moi, je sais pas, je sais pas, je peux pas m'expliquer. C'est pour ça que je pensais de peut-être arrêter, mais là, ça sera con d'arrêter parce que je me sens vraiment bien et je suis très content d'être sur le terrain, de jouer, d'avoir des chances comme ça. Alors, ouais, il a raison, je sais pas. Şimdi bu sürelerle ilgili konuyu hani daha çok hocaya sormak lazım. Çünkü bunun kararlarını kendisi veriyor, hoca veriyor. Belki takım birlikte oynadığı zaman hani daha uzun süreler birlikte oynadığı zaman belki daha iyi performans gösteriyor. Hani baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'nde de aslında iyi sonuçlar elde ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü yine oturmuş birbiriyle oynayan bir takım vardı. Bu açıdan bakmak gerektiğini düşünüyorum. Kendi açımdan baktığım zaman da hani devam edebileceğim gibi iyi performans gösterdiğini düşünüyorum. Onun için de devam edebilirim diye düşünüyorum. Burhan Can Bey. Tebrikler, merhaba. Mertens'e şunu sormak istiyorum. Fenerbahçe'de sıkı bir rekabet var şampiyonluk yarışında. Karşılıklı da oynadılar bu sezon. Fenerbahçe'ye oranla Galatasaray'ın artısını ne olarak görüyor şampiyonluk yolunda? Donc il y a une grande concurrence entre Fenerbahçe et Galatasaray cette année aussi. Donc quels sont les points positifs pour toi, les plus de Galatasaray comparé à Fenerbahçe? Non, moi je suis content qu'il y a une équipe comme Fenerbahçe, ils ont fait des très grands transferts, ils ont pris des très bons joueurs. Et eux aussi ils sont en train de faire des très grands matchs. Je pense qu'eux aussi ils sont en train de faire des records, comme nous on est en train de faire des records cette année. Après ça va être un bon combat et
ça me fait plaisir. Où sont notre point fort, je pense que c'est comme eux, on fait beaucoup de buts, on a quand même une bonne défense, on va jusqu'à la fin. Le match il est jamais terminé et je pense que c'est la beauté, on a une qualité qui fait la différence. Açıkçası hani çok mutluyum onların da bu durumda olmasından, iyi bir durum olmasından. Çünkü onlar da sene başında çok fazla transfer yaptı, çok fazla iyi oyuncu getirdiler. İyi maçlar çıkarttıklarını düşünüyorum. Bizim gibi rakiplere korku veriyorlar ve bizim gibi çok fazla gol atıyorlar baktığımız zaman. İyi bir savunma yapıyorlar. Biz de aynı şekilde iyi savunma yapıyoruz. Ve açıkçası bırakmıyoruz maçları. Sonuna kadar da devam ediyoruz. Son soru olsun. Ferhat Bey buyurun. Kendisinden önce Galatasaray'da 10 numaralı formayı giyen Wesley Sneijder vardı. O da Inter'de şampiyonluk kazanmıştı. Sneijder'den sonra şütör özellikle 10 numara eksikliği Galatasaray'da çok fazla hissediliyordu. Ne şöyle? Sneijder'den sonra Galatasaray'da 10 numaralı şütör futbolcu eksikliği fazlasıyla hissediliyordu. Kendisi ve Sneijder Galatasaray'da formayı giydi. İkisi arasında bir karar verici olsaydı Galatasaray'da 10 numaralı formayı kendisine mi verirdi yoksa Sneijder'e mi verirdi? Donc avant toi, comme numéro 10, il y avait Schneider, il avait joué à l'Inter. Donc si toi tu étais quelqu'un comme un coach, on va dire, si tu devais décider entre toi et Schneider, la personne qui va jouer sur le terrain, qui serait cette personne? Bah, je pense Snyder, mais lui il est venu sur un âge, je sais pas, il avait 30 ans je pense. Moi à 30 ans je joue encore en Serie A et je sais pas, et je pense qu'il a joué 5 ans ici. Je pense qu'il a joué 5 ans ici et il était très fit et il n'était pas un peu plus vieux. Alors je pense il a très bien fait ici et faut respecter sa carrière bien sûr. Açıkçası Schneider derdim hani sanırım buraya geldiğimde 30 yaşındaydı. Ben 30'unda hala Serie A'da İtalya'da oynuyordum ve buraya geldiğinde de hani çok fit bir durumdaydı. Dolayısıyla Schneider derim. Teşekkürler biz. Thank you guys. This is our present for Giro's Oh birthday. no. A little present maybe. Ver oğlum bize. Oh, he like. Thank you. Belgian Wolf. It's the wrong color. Eh? Thank you. Thank you guys. See you. Thank you. Dries Mertens açıklamaların ardından basın mensuplarından ki orada arkadaşımız Emre Kaplan da vardı. Minik bir hediye de aldı. Şimdi tabii Mertens'in bir yıl daha oynamayı düşünüyorum, oynayacak gibiyim açıklaması flash.